Aujourd'hui dans Song Story, on voyage en 1967 et on parle de la chanson Happy Together des Turtles. Un single imparable assorti d'une mélodie inoubliable, et voilà que le groupe californien se retrouve parachuté en tête des ventes, même devant les Beatles. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. Rien ne sert de chanter, il faut une mélodie à point. Voilà une morale, sauf le respect de Monsieur de La Fontaine, qui s'applique à merveille aux tortues dont il est ici question. Les tortues ont dû parcourir un long et lent chemin avant de toucher au but, la célébrité. Car au début de l'année 1967, c'est bien ces bestioles-là qui trônaient au sommet des hit-parades, devançant même les lièvres, les Beatles. Une victoire inattendue, due à une chanson au titre en apparence banal et même un tantinet niais, Happy Together. And you for me, so happy together. Heureux ensemble, c'est bien le sentiment qui parcourut les millions d'auditeurs, découvrant cette fougueuse supplique amoureuse aux harmonies immédiatement mémorisables. Au début, il s'appelait Les Magiciens, un quartet new-yorkais de rock garage, auteur d'une poignée de singles. À la tête de ces obscurs magiciens, un duo de musiciens, Gary Bonner et Alan Gordon. Après leur dissolution en 1966, le tandem entreprend une carrière d'auteur-compositeur histoire de proposer ses œuvres à des artistes nécessiteux. Parmi les chansons en question, un titre semble surnager du lot. Le texte plutôt simple évoque un amoureux transi qui s'adresse à ce qui semble être une insensible bien-aimée, lui assurant que le monde pourrait être tellement chouette s'ils se mettaient ensemble, jusqu'à ce qu'il réalise que sa belle histoire d'amour n'est qu'une liaison passagère. Alan Gordon, l'un des auteurs de la chanson, raconte « J'avais un bout de texte, mais je ne trouvais pas de musique adéquate. Un matin, après une nuit blanche, m'est revenu en tête la série d'accords que jouait tout le temps le guitariste des Magiciens quand il s'accordait. Brusquement, la mélodie et les paroles sont arrivées comme par enchantement. » Une fois l'arrangement complété, avec l'aide de Gary Bonner, les deux compères enregistrent une maquette sur un disque d'acétate, comme c'était d'usage à l'époque. Une rondelle qui fait le tour des labels sans succès, la chanson « Personne n'en veut ». Jusqu'au jour où, à peine audible car usée par de multiples écoutes, elle parvient aux oreilles du nommé Gary Klein qui cherche une nouvelle direction pour ses poulains, des tortues. So happy together. Les Turtles, donc, un groupe de Los Angeles qui ont œuvré dans le surf rock ou le folk et qui ont changé d'ailleurs plusieurs fois de nom et de musiciens avant de se stabiliser sous cette appellation animale. Au départ, ils s'appelaient les Turtles avec un Y pour copier les Birds. Ils signent un contrat avec le label Baleine Blanche. Drôle de coïncidence. Déjà auteurs d'une reprise de Bob Dylan, It Ain't Me Babe, ils ont publié quelques singles au succès honnête. Les deux tortues en chef se nomment Howard Kaylan et Mark Volman. Le premier est natif du Bronx, un ancien saxophoniste clarinettiste, reconverti en chanteur. Le second est guitariste et il se distingue surtout par sa corpulence, ses lunettes et une abondante chevelure frisée, dont la légende affirme qu'il l'a assuré pour $100 000 contre le feu, la perte et même le vol. Le reste de la bande est composé du guitariste et pianiste Al Nicol, du guitariste Jim Tucker, du batteur John Barbata et du bassiste et arrangeur Chip Douglas, qui deviendra le producteur des Monkees. Tout ce petit monde enregistre donc la chanson en respectant à la lettre les arrangements de la maquette d'origine, inspiré du style des Loving Spoonful, déjà auteur de deux énormes tubes, Daydream et Summer in the City. Happy Together trône rapidement dans les charts en février 1967, battant même Penny Lane des Beatles. Les Tortues ont gagné la course, même s'ils auront du mal à récidiver, malgré d'autres titres signés Gordon et Bonner. So happy together. So happy together. Quant à la chanson, elle fera le tour du monde, reprise par une ribambelle d'artistes éclectiques et multigénérationnels, comme par exemple Petula Clark, Jason Donovan, Miley Cyrus, les Chœurs de l'Armée Rouge ou alors chez nous, Franck Alamo.
Devenue l'hymne officiel du Football Club de Melbourne City, elle sert aussi de bande-son à de nombreux films et à de nombreuses pubs, histoire de continuer à être heureux ensemble.